Hi guys, Shanam, episode 6, episode 6, episode 6, episode 6, episode 6 di Fresco a sali, anto awe nos ta bai wak esei. Um, si ainda bo no a bai wak mi concert, mi vlog, mi Cowboy Beyonce, mi Cowboy Carter Beyonce vlog, ku mi a bai siman pasá, dos siman pasá, ay no, tempu ta pasa hopi lihe. Shanam, basa a wak Beyonce na Parijs, Parijs a haña Jay-Z, Parijs a haña Miley Cyrus, Parijs a haña E bailarinanan nobonan shownan henteramente un otro show para es aña. Para es tabata sende ta tin la festa den la muziek, den muziek tambe. Gewoon para es tabata gewoon the place to be. Letterlijk siman pasa ma ya. Mi no a nachi kos pero toch mi vlog di Beyoncé ta keda esun di mas mihó na mundu. Pasobra amo pasa mi esun e persona, amo tabata e persona di mas felis na mundu e dia ei. Mi tabata ègt mi a enjoy pasobra mi wak e vlog ei pasobra ta enjoy mi pariu ku mi. Anto si, awe nos ta bai react na episode 6. Anto shon so ta yegando mi no por wara pa mi kaba ku mi kabei pa mi kita e durel aki. Anto pa nos kuminsá ke lus kaba shon dia 29 officially aki sinku dia nos tin kuminsá sali. Nos tin bai enjoy nos zomer nos a traha henter aña riba nos kome nos skol pa nos haga nos tipi kosnan. Anto awor nos ta bai disfruta temporada pa disfruta a yega. Anyhow pa nos no get too much off topic let's watch kiko a pasa e siman aki riba Fresco Daily. Nos por ta grabando. Bo mester shona sin keda check. Fresco's next cover model ta back. Mi gusta e intro bo sa. Shana ami no sa kinan ta bay saka eh. Ken nan por saka? Ken nan por saka? Pasobra at this point tur hende ku bo saka awor ta un tiki problematiko. Lo lo mi bira un tiki krap. Bo mag saka yun. Fresco's next cover model ta back. Bon dia models. Oh my god, nos a mira asina tiki. Ey! Naka na nechi bisti. Nos tur tei awe na nos episodio 6 di Fresness Cover Model. Awe nos ta na the Fun Headquarters Ey, shona y nos. asi mi mi kabei tu keda mane tanchi na kara blanco. Tanchi su kabei a keda hopi bon. Mi ta hopi excited pa loke nos tin awe. Introducing to you the iconic Orsi di Fun Miles cu ta bay splica nos kiko ta pasa awe. Hi, bon dia models. Bon bini na nos headquarter. Fun Miles ta e loyalty program di mas grandi di Caribe, manera tur hende sa. Y. Ain't no freaking way. Sha, foi ocho di mainta, tin construccion bezig, nan segun mi, mi no sa na unda ki den nan, sea e nan aki ta of e nan aki riba nan. Foi ocho he, anto mi sa ku esnan ta wara mi video yega pero mi tin ku kuminsá graba mi no por keda wara, mainta ta pio ku awaki dus si boso no ta tende e mi ta purba di buta noise reduction ku bo no ta bai tende pero I'm so sorry mi no por hasi nada otro bo sa ke e video mi no por wara maya pa mi ku no tin e kondishon pasa pa mi por grab'é dus si bo sa ta tende mi ta espera bo sa no ta tende pasobra e ta hopi iritante. I awe nos ta bai. Den un otro mundo ku nos ta. Firmaals ta digital, dus mi ta bai check ku bosan kua di bosan tin un firmaals kaart. Ok. Mi mama. Abo no tin? Ok. Bosan a mustra mi bosan app? Oh wow. Hey, e muchanan a bira grandi yu. Wara kaya nan tin nan riba nan app. Mi tin ta mi mama ta cosa fen mi mama tin fen miles ami tata tin jinji mi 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 MC mi tata tin Yeah. Great. Ora na chiki mi tata tin mi karchi lito ota no ta lito ta ta un manera un ber asina ta kòrda ku mi yu. Rayan abo so no tin un fen miles dus download nos app anto bo ta registra masha facil mes bo no mester kumpra un karchi awendia mas dus download nos app i kuminsá usa bo fen miles nos ta full digital. I huntu ku nos awe na mi man links nos tin Shanti ku ta ambassador di Fun Miles ku ta bay splika nos kiko ta bay pasa awe. Good morning models, hi I'm Rita Shan e ambassador di Fun Miles and to awe nos ta bay explore the fun ok nos ta bay na nos partners nan nos ta bay explore nos ta bay sell nos ta do a lot of fun ok you guys ready? Alright we can do it. Nos ta bay partner cada model cu un partner, fun partner di Fun Miles y nos a pri kies caba ken ta bay na unda y nos tin Rayen cu ta cuminsa awe na McDonald's, nos tin Shariluska cu ta haci Eight Experience, nos tin Afriana cu ta bay haci na Baskin Robbins y nos tin Aaron cu ta bay haci na TA. Nos ta bay transfer 5000 Fun Miles pa boso cada uno. Pa mi tambe. Ah, ya ki no. 5000 ta hopi. Dus, let's chop, anto ku Fun Miles ta beneficio so bo tin. Are you guys ready? Let's explore the fun. Let's go! Alright, so pa trese un fun experience ku Fun Miles, bo ta na McDonald's, bo. Na Kòrsou esaki ta? Ta bai mes mi ta ta tin ku bai. Ah, mi no bai McDonald's di ki ora mi bai Kòrsou last day. Nan tin machine gaña, shona leuk! Ta happy ta enter para oficina bisa bo cu bo no tin Fun Miles, bo tin download e app, dus bo ta download e app pa den lia, bo ta registra bo account facil facil digital, ta yega, ta make bo order, bo ta bisa bo breakfast, it's early morning, sell it, bo wak, bo ta go to the counter, bo pay cu bo Fun Miles easy, anto bo por bira bira, wak e camera, anto bo ta bisa bo final slogan. Alright. There you go. Miramos? Tene na tinan, si tene na. Okay? One, two, got a big smile. Bo man, bo man ta mucho abou. Bo ta mane gewoon like Feliz dia, something like that, you know? Mi a gusta ku Rayan. El a, el a scucha tur loke mi a papia kuné, and then I take all the tips that I gave her, and I love her. She's cutesy patootsy, good for fun ones, and I love it. Feedback pa ku ami den kuminsamentu tabata un tiki stijf, however el a los, pero mi ta haña ku e por los un tiki mas. Un tiki mas, no mi no ta bisa por si ke tin miedu, pero un tiki mas, bo sa kon losjes dus hey, fast pace, tabata un tiki, I wouldn't say uncomfortable, pero bo sa por tabata un tiki mas, mas mas los basically, manera bo bisa manera shit a biaha kaba. That's that's pretty much it. Por de resto el a bai mi ta haña el a bai hopi bon pa e prome bia ku mi a traha ku nan tambe. Interview with the first model, esaki ta Rubrica lo drenta, bo tin show us your experience den TA. You got it right? Alright, let's go. Wait, awor mi ta para mi tambe mester hasi un cosa similar, pero nos a hasié ku DA bèrdat tambe, pero nos tur mester hasi manera nos experience den DA. Ta? Sí, nos tur, bèrdat? No tarda hopi, ya? Huh? Pakiko tin DA na na zeker tuintje? Ey! Wat a keda cambia? Ey, mi por ta fumando vegan tambe. No, no ta mi dia. Caminda ta kinan kinan mi ta para bon bon ta tin Toy Story. Juist. Toy Story no, Toys R Us. Yeah? Okay, so Aaron su parti ma a bis'é pa act as an influencer today, anto bra e parti era si hopi pa mi, mi a keda shock, I was like, like tin BTS of me like freaking out how good it was, pasobra mi no sa kere guess yo prome or not, pero that's really good. E parti mi den ku mi a keda net na e cashier, dus mi a mira just un tiki dor ku Aaron su style ta more like yeah, anto mi friend man toma like fuck, you know, anto like he was literally like yeah, dus esei mi sa papia ku mi just un tiki mi sa kon switch just a bit, dus it's not more sexy but it's more fun. This time around ku Aaron, e environment tabata completamente otro, dus en principe pa mi compara there is no much of a comparison, however e concept ku a usa akinan mi ta kere a fit e hopi bon. Hi Shariluska, bon bini akinana na e The Experience. Anto kaminda e experience lo trae tan hopi fun. Bo tarea di awe? E The Experience as in esun na Coral Estates? Nan a bai te banda abou of tin un mas? Bo tin mag di skohe entre e produktonan ku AB Experience tin. Akinan nos tin tur e partinan ku ta enfoká riba kara, akinan nos tin e partinan ku ta Ey, nan enfoká tambe tin riba lime fashi. wash riba nan muraya nan manera ami. Leuk! No a por mira! Tras di mi lomba aki nos tin e partinan di shampoo. Anto aki banda nan nos tin tur e partinan ku ta focus riba body. Dus bo tarea di awe ta hopi simpel. Kòrda ku Funmiles a bai digital. Na e momento ku bo log in i transishoná pa digital riba bo Funmiles app, bo por hasi bo kompra aki na The Eat Experience. And remember, let it be fun Anto, kòrda Chris tin su slogan ku Fun Miles ta benefisio so bo tin. Ami ta kere ku bo tin un mihó slogan ku esun di Chris. Ke men, Let it be fun! Anto, bo tin aki pensa bo mes slogan pa sera hinter e parti aki. Ready for it? Ready. Let's hit it! Mi ta kere e lo hasi un tiki. Bo comprende? Dus bo bo dal e porta cera. Oh, bo sa, ma yega ey den e serie. Mi ta kere cosa si lo hasi e e challenge aki un tiki. E mucha mai kin, mi Cheyenne. Mi tin sigur mi a bisto un fout. Em, no, mi a bisa e mucha mai na beurt aki, pasobra mi ta leuk. Pasobra tur episode mi ta keda broer mucha una, mi amiga la ta bisa mi kere bo tin ku papia. Bo tin ku bisa. Bo tin ku bisa e nòmber korekto, my bad. E mucha mei na turno kisa mi ta kere ta hasi un ménos bon trabou pasobra mi no sa mi no ta sinti e tin e e karakter pa ta dilanti kamera dus pa mane public speaking. So public speaking no ta dje bon. You know? Hallo? Ma log in? Oh, bo di para wak. Anto Pero ora e bo por drenta surprise dus nos. bo drenta, bo sera e porta. Sorry? Bo drenta, bo sera e porta. Of no su public su public speak tambe pero su manera su style su style no ta manera capta mi bo como ne. Ew, wait a minute. Ma log in? Hi. Okay. Bo sa wak e mester muchu e mes ariba e caba tela cuminsa duna e cap como tin e jeito e no tin e e ta hopi. Bo como manera? One, two, this rope, no. So no a camera. You're doing your own thing. Ah, e loke mester ta Peter Mai. Tin un area spera Peter Mai, e area ku pasa Peter Mai segun mi. Okay? Yeah, there you go. Aha. And go all the way down. All the way down. Show your face, show your face, show your face. It was not good, but it wasn't bad either. But I think mas bad than good because we we kept telling her about face expression because her face is more like and we need her face to be fun because it's fun while it's like No! and I we kept telling her face, face, face and nos keda repeti cada vez repeti pero she did good pero otra vez nos mester a papia hopi con el. Um, grabashon ku Shari. Mi no sa ku of mi no sa kiko tabata going on den su kabes pero e no tabata into it um, kasi at all. Um, E no ta into nada. of por ta e tabata hopi, kon ta bisa? Hopi shy. Or it could be both, who knows. Pero e tabata nos nos a shoot aki mi kasa den esunnan ku nos a hasi ten ainda tabata esun ku dura mas largu. Hi Alfiana, welcome na Baskin Robin. Nos ta Ey bai. Baskin Robbins tambe nos ta bai saka dje mi ta kòrda Baskin Robbins tin ama kana esun di Baskin Robbins tambe e sop mi sop a bai makana mane un bolo shonan e mihó no ta propaganda e mihó bolo di oro ma shonan kome ful e bolo ei mi so. Taste bo taste buds nan awe. Wak kon on nan ta. Awe na Baskin Robbins tambe ta un di nos fun partnernan. Anto e riba ta bai haña e opdracht ku bo ta bai skohe un shake of un sundae. Anto bo tin ku highlight it in the best way. Remember, fun miles is fun. Awor mi ta ripara ta e Baskin Robbins nobo ei na otra banda ku mucha masha mal moda ta trae den nan. Mi di gana ta haci tin trabao ainda. Seven eight six seven eight seven eight Oh wow Porta porta bo just say just one shot and you stop Anto bo ta prueba so mi ke mira su cara mane like Mi ke mira I want to see the face Face that face face stop Ok same shot otra vez pero abo ta bai traina nobo. Ami login den mi Funmiles ku mi Apple ID. Last limit bo di result with Funmiles. Ok. Okay, ora kiko ta less kiko? More fun. More fun, awor bo ta bira. More fun. More fun. Mi bes ka tabata ta traumatisa mi yu. Less than it. Ora si ta with fun miles. Okay, bo por sabi con ala fun miles? I'm joking. Afriana el a hacié bon, ta tin algun cos na mi ta bis'é habri bo cara, pop up your body pasobra su cuerpo ta hopi like hopi down, pero mi ta bis'é like. Bo ta riba nan nan dos dos nan lazo su su manera di pa e tipo di cosnan ki ta nan bo. Esun Aaron si por hacié, Aaron tine, anto Ryan tambe. Come on, give me more energy, more energy anto mra a bisa like two times anto she did it pero I was missing djis un tiki mas suku aki aya pero she did good. Afri. Tabata tambe anto ta tin sa bo tin ku pep nan op pa duna nan e energy e e commercial energy ku normalmente bo ta mira den commercials. It takes some getting used to. Pero el a bai si. Yeah, that's that's pretty much it. Mi ta mi ta kere en en general tur mester gewoon traha mas riba e energia. So esei ta echt lacking. Pero for the rest it it wasn't it wasn't bad. Hey, manera bosan tur sa, Chris semper ora e ta sera su videonan e ta usa e slogan Firmaals benefisio so bo tin. Abo na kas, bo tin un slogan bon pa nos? Djis drop e aki bounan den comments, anto bo tin chèns di gana 5000 Firmaals. Y aki rato boso ta bay na. Oh, sende cos. Aki. Models, aki nan nos ta na nos Maxi Challenge cual ta nos di dos challenge pa awe. Nos ta na Papagayo Beach Hotel. Na mi rechts mi tin Stephen di Papagayo Beach Hotel cu nos conta nos mas di esaki. Yes, bon dia models, bon tardi. Aki nan nos ta na Papagayo Beach Hotel, den e lobby. Nos tin tambe Papagayo Beach Resort y aki rato boso ta bay na Papagayo Beach Club, caminda bo por enjoy di cuminda, cu e bebe. Nos tin un nice bar, nice beach club, naturalmente tambe VIP cabanas cu bo por sinta chill un rato. En dan e bay e siguiente challenge, right? Yes, netamente nos ta bay na Papagayo Beach Club abou, caminda nos ta bay highlight nan servicio di drinks and food di un manera editorialesque y caminda boso tur ta worde assign na un parti di esaki. Nos a cuminsa cu Aaron ta bay haci dinner, nos tin Shariluska cu ta bay haci e bar experience, nos tin Afriana cu ta bay haci e VIP cabana service y nos tin Rayen cu ta bay haci e lunch experience. Let's get ready, nos a bishita awe cu Akeem Dekkers y there's a lot of food and drinks waiting for us. Alright, good luck models, get ready boso a experience the best of the best di The Caribbean Hotspot, Papagayo Beach Hotel. Importante pa bo disfruta bo mustra manera bo ta enjoy e cuminda, dinner obviously bo ta gusta sinta bon bisti dus bo tin cu echt straga e bisti tambe so obviously it's luxury pero Ay bon si Aaron ta besti esaki bon ya pasobra di mes tur cos prome esaki tabata cu sport tur cos cu Aaron si cu mi tur co cu ta tabata tur cu manera di manera cu e bula cu e manera cu e humble cu e ta un cu e humble pero un humble luho un dia. Oh right, best restaurant aki nan en too so you have to just strala esey tambe bek di e bo. No, attenzione. Hey, uno, dos, tres. Yes, dale. Ora bon, Aaron. Duna mi cara fierce. Uno, dos, tres. Let's go. Yes. Aha. Uno, dos, tres. Let's go. Wami. Hey. So nos a kabi rond tafel shoot ku Aaron. Pa e shoot aki mi ta kier a challenge su facial expression tiki, komo ku e shootnan di prome ku nos a hasi e tabata hopi komfortabel ku su kara, anto mi di na mi challenge su kara un tiki e bia aki wak kiko e por hasi. Sa duna mi kara un tiki dinamiko atin. Anto mi por bisa atrobe ku Aaron, I mean, el a bai bon. So, bon trabou bai. Photoshoot di awe tabata leuk, vooral even want mira aki. Taco, taco. Tabata leuk, e cuminda tambe tabata bon. Mi tabatin tres ya models cu tambe a para como chef, nan tabata super helpful, funny as well, dus tabata great di traha cu nan. Okay. Ora bon, make it, make it fashion si. Come make it fashion. Ok, uno, dos, tres. Yes. Yes. Aha. Ok, give me surf, surf face o. Make it fashion. Si, pero, pero, pero fierce. Looks. Got it? Fiercer, fiercer. Ey, mi ta gara manera di bai wea ora bo ta post. Anto, ane, am sa aki of para wea ta fada of ta bisa. Bo ta bo ta bita post ta surf cara sneaky this. Ya ta bira bisa bo, pero awa ki surf cara. Ho, ba. Ok, dus ki mi tata a hasi ora precies surf renta. Yes. Bang, yes. Aha, e koi. Bang, again, again, bang. Exagera, correcto. Ey! Bon, nos a kabi rond af ku Ryan. Ryan a struggle un tiki asina pa ku manera su siguransha pa ku manera Ryan, facial Ryan, mi ta expression. kuminsá Pero mi bira kere Ryan tin kayente un riba look stoel tiki aki. unique kuné, kual ta work in her favor. Anto e shotnan a sali bon, den mi opinion. Bo sa no bo sa mes. E challenge di awe mainta e tabata leuk pero like e fact cu awacero a cay anto e vloer tabata hopi slippery anto one thing about me mi no gusta cay like si mi cay mi ta den miedo I'm sorry dus mi ta the fear of falling was there dus mi kere sea por ta stroba mi work un tiki pero e tabata hopi fun si. Ah mi ta sinti cu e competencia a bira mas duro. Como no cuminsa nada de malo cu no de ok pero like no si mane awa aki tur hende cu ok no gana tur hende merece di ta aki nana pero esnan cu no e heavy hitters awa aki nos tur tende cu por tin ainda. Yes, bo por a bisa cos ei. E ta tiki gewoon e kere a bisa cu Josh ta kaka. Yes. Ay Joe, e palabra ta unda nech, pero Wak camera, wak camera, ey. Exagera, mas commercial no? Pero en kere haci sonido ey. Si, pero es basic. Anto nos nos por saca mas p'e si. Bon, mi ke mas pose exagera di bo. Bo ta muchu safe, bo ta muchu terug getrokken. Mi ke commercial nos ta laga bo mene. Ey Argin ta hopi opina e episode aki. Hopi lo envolvi. Saca e commercial fey bo. Bo ta hopi fashion bezig. Prome ora bo ta bezig cu commercial bo ke bo ke echt saca e emocion. Entonces mi sa bo hari saca sonido ta por hacié mas natural. Tu no papia ni sa man den laira mene bo ta bailando riba un stoel. Si, awor aki nos a cabi rond af e shoot cu Shariluska. Loke mi tin di bisa ta cu ta kere dor cu e ta hopi comfortabel cu su fashion look, pasobra e tin su cara cu e ta traha cu ta su go to face. Mi ker a saka e tambe for di su comfort zone un tiki, anto pa e mi ker a lag'é mustra un tiki mas comercial e biaha aki. Anto nos ta struggle un tiki ku esei vooral den kuminsamentu, nos a trobe e ta bai na Chalou. Yes, aha. Ok, let's go, uno, dos, tres. Wak e den su wowonan. Yes, yes. Alessio! Yes, this is the shot. You got it. Afriana ta perform bon den fashion y den commercials. Afriana tin un smile hopi pero hopi genuine. Ora mi bisa smile e ta grita hari. Tamen Esei mi no tin problema at all. E ta e ta hasi loke mi puntra e pa hasi mesora, there's no manera, no sa tegenwerking di dje. Ora mi bisa give me looks fashion e ta duna mi, ora mi bisa give me looks di di commercial, hari, serio, kiko kiko, e ta hasié. Su potretnan a resulta hopi bon, anto Afriana ta hasiendo un bon trabou den mi bista. Hey, mi no ta gusta e comentario. I would definitely bring back D'Angelo cause I'm not going to get out. got out. So ando e tin mas D'Angelo, D'Angelo no ta e gaiman di Surinam. E ta haña. Ok. No, ando e no hay e chance pa show e otro partinan ainda. Anto kontrario di esaki, ken bo ta haña no tin tèst anto di. Josh. That's all, Josh. Ah, hopi ta su smile mara nechi. Welcome models, mi hopi sa welcome nos top 4, you made it this far, nos ta super orguyoso di cada un di bosnan, anto awe nos ta. E tanchi su cabey blanco ta gewoon bezig tanchi mi tin cu sa kita e chana ki e tanchi tin gana den su cabey bo sa na mi sa. Ta un biaha mas dilanti un otro eliminacion. Es decir cu awe un biaha mas lastimamente un persona tin cu retira for dje competencia. E top 4 un otro Nos tin tambe Oricin cu ta representante di Fun Miles. Hi models. Welcome. Y tambe nos tin Joyce cu ta representante di Papagayo. Hello models. Boso mes ta mira, nos panels of judges ta kla, anto e kompetensia i eliminashon di awe ta kuminsá awor aki. Judges, nos ta bai kuminsá, pero promé ku nos kuminsá, awe ta tin un dia full na challenge, I mean commercials di filmas, kiko boso kier a mira awe den boso commercial? Bon, nos ta traha un reel ku e partisipantenan i esaki tabata pa Introduci of e focus tabata riba cu Funmiles ta full digital. Nos ta regala tur e modelonan 5000 Funmiles y pa nan por a shop. Bo ta wara. Unda mi mester registra? Hopi great. Joyce, boso tambe Papagayo, I mean a beautiful resort. Kiko bosnan kier a highlight awe di Papagayo? Well, Papagayo awe nos a highlight e beach club. Caminda e modelsnan ta tin shoot den restaurant, den e lunch spot, nan ta tin shoot tambe na at the bar en na un cabana tambe, nos VIP cabana. Anto nos tabata ke make it editorial, anto focus on the food and the luxury cu e hotel ta eigenlijk ta ofrece. Dus I'm excited to see e results. Alright, before we start judging, bosan general opinion riba nos modelsnan, can we be proud? Si, very proud. Yeah? Ok, well let's get this started. Sheila. Nos ta kuminsá mesora ku Rayan. Hi. Love your outfit, Rayan. Lovely look, Rayan. Sí. Pretty. Fresh, modern. Strong. Kiko ta inspiration? E inspiration ta office, pasobra nos a kuminsá e dia awe na un. Algo mi ta papia mechi berdad. Pero mane ami lo mane e anyway kan ik keda echt mane pa mane pasobra mi mane bisa mira accesorio mi no por ta mane stinchi riba e fa mane stinchi um plata anto nan cantidad plata whatsapp pero keda uh di extra. Office caba na daarnaast, dus mi di alles veel office vibes. Office cu tiki cocktail. Yes, Hey, we score. Big tattoo nan por ta di. Hopi great. Con a bay e dia di awe? Cua dje challenge nan bo gusta mas tantu? Cua tabata un. Dus mane boso a sa e trend awor di e fannan tur nan accesorio nan e cu mi. Ta bam. Challenge cu a gusta mas tantu tabata definitely e photo shoot. No solamente si mai humilde tambe despues dus e ta bon anto tambe e mas dificil lo bisa por ta esun di Finn Miles pero tabata definitely fun. Tabata fun for sure. Finn Miles ta fun berdad. Bo ta mira bo mes como influencer di Finn Miles? Papagayo tambe? Oh, papagayo sowieso. Hopi great. Charles, laga nos wak e prome. Hota, no olbida di registrá na Fun Miles. Kiko ki? Ah, ban wak ki mi tin kome awe. Eat in, breakfast meal, definitely un egg McMuffin. Combo please. Sausage for sure. Bon dia. Elisari y esun ku pari. No paga ku mi filmados. Danki. Miles of fun in your digital pocket with Fun Miles. Explore the fun. Fun Miles. Cute. Esa di leuk. Ay, gani bay kumpra e mekon. Not pretty. That was cute. Como a Rayana perform Arshit? Rayana si bon pero con e video mi no gusta e mes e editing ta ken ta edit e cos ey no ta nan to pasobra mi sa e transitions entre e clipnan despues wanneer e camina e lesa la log in mi sa un voice over di nan bo ta tende ta keda wak e video manera ta pasando aki sa e editing ta mane lackluster. Bon Rayan a hasi menshon di tur loke ku nos a focus riba dje. El a usa su app, el a papia over di Fun Miles i tambe bo ta mira ku era su slogan, dus esei tambe tabata algu ku nos a nos a pidi bosan pa tin un slogan kon Fun Miles Digital ta pa fit seka bosan. Nos a mira ku bo a hasi, bo a usa tur e elementonan ku nos a pidi. Tabata voltooid. E slogan ei zo zo lumo ku e ChatGPT ta laga e traha pa mi. Korekto. Bo tabata fresh, loke nos ta buskando, fun mas ta fun, fresh, tur hende ta us'el. Esaki ta duna un beeld tambe kon tur hende yong tambe por spaar. Sí. Bo impreshon? Sí, e tabata un video, e tabata cute, berdad, manera Arshis a bisa. En principio mi no tin hopi di agrega na esey. Lo mi ta ke pa bo tabata mas bubbly. Sí, sí, bo sa con hier. Actors, anto maña hopi nice. Awor aki nos ta wak e potret di Na Papagayo. Na Papagayo. Ooh, sali bon. Gust'é, mi gust'é, mi gust'é, mi gust'é. Wow. Wow. Bo first impression, Joyce? I think it's beautiful. El a echt, nos tabata ke showcase e F&B. Dus mi ta mira ku Winana e ta mustrando e kuminda, dus ke wing den su man. Su kara tambe a sali hopi nice. Yeah, I think it's a really nice concept actually. Ma gusta e fact cu e no tabata echt e natural beauty, enta e nana mi tata purba di ranca bo un tiki afo pasobra bo sa como ta bisa li como ta haci mi cara mahos, li como mi tin abri mi boca asi ah pero tin ora manera bo tin cu jump e e parti ey y toch con esey zelfspot cu bo mes cu actually cu ta actually ta ta sali nechi despues you know. Tin ora e creative director sa kiko e ke, anto no ta e beauty ku bo pensa ku bo ke hasi, pero at the end bo sa ku e looks cute, you know, e ta bende. Alright, nos ta kontinuá ku Shariluska. Work e Shariluska den nos catwalk, den nos pose, one pose, ey, dos, tres, ay ay ay. Shariluska semper ta kosa su pein, oh. Sharius mester manda cos di su peñanan eh, ami no sa ki ora ta haya tempo e ta cambia su peña pa e show. Dus mi ainda ta teka aki pa e peña. Anto e outfit no gusta su jeans. Pero mi no gusta, mi no ta un fan di e jacket cu e top pareu hunto. Fashion. Con ta cu bo? Hopi bon. Hopi bon. Como ta sinti bo den e competencia awor aki den top 4? It feels exciting and spannend. Spannend tambe? Si. Well, bon wak. Como ta haya bo performance di awe a bay? Awe bay bon. Bay bon so? Bisa mi ta satisfecho cu bon so. Bay mas o menos, pero mas tere photoshoot a bon. Si. Kico a stropa bo cu el a bay mas o menos? Mi ta sinti ku parti mi ainda mi tabata manera hopi nonchalant of manera slow. Dus ya. Ok, ta tin algu ta bother bo? Kon e parti di aktuamentu anto ekspresá tabata otro. Alright. Bueno, abo tambe por a nota algu esei? Sí, parti mi ainda mi sinti manera mi puntra asta na kro ku Shariluz ka ta ok, anto mi un tiki down, un tiki ketu, e tabata papia su, mi ta ègt den su mundo awe, pero mi di por ta sierto manera ku e ta, bo sa kon tin ora ta wende ta retrieve su mes anto pa e por konsentrá, dus esei, pero mi no a wak su final word sí. Awel, laga nos no ban pèrdè tempu, ban wak bo commercial di Filmes. Bon tardi. Bon tardi. Welcome to 8 in the City. Bo a bini pa e cold plunge, toh? Yes. Bo ta kla p'e? Excited. Thank you. Ooh, that's a good photo. Awor esaki ta di edit mi hopi tene mucho pasobra e candela ta mucho alto. Mi ke traha ku mi Fernand. Si, claro. Danki di a cumpra cerca nos. Danki. Digital now, fun forever. Fun mas, di futuro. Okay, interesting. Awor mi comida di Concha Luz ta down pasobra e awa priwe. Si, e cold plunge tabata cold cold. Wow, Bo ta bon di edit. Un di mi favorito, cosnan favorito cu mi ta gusta haci ta un cold plunge. Ta relaha, mi sa cu bo feel esey, pero mi ta sinti cu awe durante e dia bo tabata manera Charles a bisa un tiki mi a prome dicon mi ta bisa bo cu bo ta un tiki down pasobra volg tur e capitulonan prome cu mi ta sinta awe aki natural e parti cu bo ta relaha y mustra. Bo a shop, bo a laga mira ku e produktonan, bo slogan tambe bo a usa, bo a hasi e puntonan, pero mi ta ta mis e parti diki fun di e komo ta biba e fun. Ami a noté na exciting, e di exciting! Seri tin un cana cu su face express. Sí, dus e exciting a sali mane mane, oh Lord, e no ta excited at all. E cold plunge tambe op een gegeven moment ene na cas, nos sa ke ta hopi friu, dus nos tin bai hasi algu pa ene nan sa ku e awa aki ta super friu. Dus ora bo bula den dje, bo mester, mi mester por mira ke ta friu, pasobra ora esnan yega oh ya, la ta don Te na final bo hasi. Sí, dus esei. Dus op een gegeven moment camera semper nan ta bisa ta come bo. Dus bo mester duna extra pa bo por mira mas. Si no e ta bira, e ta bira, e ta bira monotoon. Pasobra ora mi wak bek awor aki mi ta bisa, ta spera ku nos nan job met editing pa hasi exciting pasobra si no ami no ta bai ete experience. Sí, sí. Hasi commercial ta esei, ke men bo ta bende mi producto, ke men e hende na cas a manera a Kisha bisa no sa, ke men abo tin ku bende e, den e caso aki bo ta bende e producto e experience. Bo a explora van hey mi a bai explora un cold plunge. Esa mak. It's about the bar. Hey. Joyce, are we selling? I think we are. Like it's about the bar, con e cocktail tambe, you know, like algo cu, um, it's a mocktail by the way, because she's 60. It's a mocktail, It's a people. mocktail. Our internet ninjas, it's a It's a mocktail. mocktail. So, um, she is selling it, I think. Um, pero at the same time, mi ta miss a little bit into the picture as well. Mi ta, mi ta, si, mi ta sintiele un tiki, um, con mi ta bisa? Un tiki no bland, pero me, sa, mi ta miss un mas emotion na boca. Mi sa cu boca ta habri, e ki wowo, pero tin algo toch cu ta bisa mi cu mane falta net un tiki spark mi ta haña. Mi ta kere mi ta bay bay Cuba ni sei, pasobra en principio ev, tur cos ta klop. You know, I like, I want the cocktail, I want the dress, I want to be there. Pero op een gegeven moment si mi wak bo cara, bo boca ta abri pero bo wowo no ta match cu bo boca. Dus no tin un spark ta sali fi bo wowo, bo sa abri bo boca basi. But I want you to do, you know what I mean? Dus e vers, e koe ta bira un meme. Pero esey ta, esey mi ta falta e correlation den bo wowo cu bo boca anto cu e energy cu mi papia di dje awe. Anto nos por a wak esei un tiki na on set tambe, paso bijvoorbeeld fotografen programa di bo sa ta beta bisa bo saka sound, you know, pa yuda bo ku bo expression ta mane get more así, pero bo no tabata sakando sound at all na e momento ei. Anto e ora mi ta kere einanan, pero despues ku mi por a mira kon manera ba los un tiki, anto e ora ku ba manera e portretnan a kuminsá sali un tiki mas mas spiced up. Dus, dus ja, pero overall it's a really nice picture, pero mi ta djis miss a little bit more of spark into it, vooral den bo wowonan. Pasobra nos ta na e punto awor aki ku no tin ke men tur mi bo sea bo ta bon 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 bon, so tur hende ta bezig ta perform. Komo mi sta ye? Mas o menos. Kiko bo no gusta? E face. Pues bo sa ku bo por mira. Well. Well, Jayluska, bes aki nos ta pasa den e ronda di judging, anto nos lo sa kiko ta bira resultado. All the best. Up next, Afriana. Hi Afriana, ku mai ku bo? Si, kon nos ta den kompetensia. Tremendo. Afriana, bo ta kere bo ta bay gana? Si? E di kon por laga, shana mester mas asesorio. Asesorio, un euro. Yena e man nai ku oro pa mi mira e katina hallo. Ku bo gana komo ta reakshoná? And the winner is. Mi ta kere mi ta bai yora hopi moso. We love ugly cries. Hopi great. Kiko abo lo trese diferente na e cover di Fresco? Diversity. Diversity. And just uniqueness. Ok. Komo ta haña bai awe na e challenge? Oh, I'm dying. Bo ta haña tur dos of bo bisa un esaki si tur dos? Loke mi por a duna. I did my best. You did your best. Dame den sinti ta Ok, bini. awor nos por kuminsá wak esun di Fermas. Kiko ta bo best? Nan tira bista. Ooh, ice cream. Hey, nan tin for mais. Laga mi check si mi tin punto. Yes! Mi tin punto. Bon tardi. Bon tardi. Hey, un hoki poki grandi di shake? Sigur no. Alsjeblieft. Mi por paga cu mi for mais? Sigur no. More fun, less limit, go digital with Fun Miles. Short and sweet. Si, short and sweet mi por bisa. Nos a mira ku bo a bo tabata emoshoná, bo ta biba pasobra hey, esaki mi ke. Bo ta enjoy e tambe. Fresh, fásil, un reel no mester ta largu pa yega i hasi bo kos. Mi ta mira akinanan ku tur nos elementonan ku nos a pidi. Bo a cumpli cune. Nice. Un producto dushi. Dus bo a echt really bendele tambe. Un cos cu ami ta tin, mi ta tene fun miles. Dus e e e e como ta bisa e pronunciacion. Si, esey ta un si, esey ta un di un slang ku nan ta usa na Aruba pa fun miles, fun miles. Fun miles, a la Anto slang. el a El a kue, el a kue. El a kue. Bacana di Aruba, bisando di Aruba ba ba kue. Fun miles. Fun miles. No, ma e fun, ma e gana di kumpra ice cream, ma e gana di explora, wak si fun miles mi por scan si mi puntonan ta yega. So I like it, safe, cute, nice. Ok, anto nos a sigui mesora ku bo potret di papagayo, let's see. Yeah. Yes. Oh my god, Afriana. Ey, so so mi kaya nervio. Shona foi ocho ora, shona besef. Ui, você também deve não tinha shona kere kot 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 kere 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 kere. Um, na 38. Shona mi um, no por mi kere ku awo tin tres or ainda amo na bora, pero shona e tattoo gewoon tu e man e setting e modelonan tambe tur kos ta cute e nude color. Ami ta yende a beautiful picture, you know. She's selling the VIP cabana. Mi ta mira tur e cosnan cu, ya, cu bo ta haña cu bo cabana, cu bo VIP. Bo ta feel the luxe eigenlijk cu e portret di bo, you know. Like eating the fruit and I really like it. So bo ta get tur loke pasa rond di dje complimentary tambe? No, infelizmente ora bo haña bo cabana bo ta haña Ya, awa, ya. bo ta haña fruta y nan. Sa e otro cos lo no ta inclui. Cu e view bunita. Si, anto e view tambe claro bo por enjoy einan. Na nos piscina cu tin einan, nos beach, men esey sigur sigur ta inclui einan. Tur cos cu nos tabata puntrele pa haci, mesora yega in the post and I really like working cu models asina paso Nan ta e ta duna bo un gracia no pa bo pa bo pa bo traha ku nan paso bo no tin ku keda bisa nan mesora ah pone brasa aki nan tira e kabes bo sa anto esei tabata algo hopi nice pa work ku bo ta click hopi nice di mira kon bo por a e resultado einan. Desde nos tambe a Fran tabata e ultimo ke men e mester a wara tur hende ke men pero era keda ku mesun spiritu i nice. Un dia largo, bo ta kumpra un dia largo esei ta hopi draining. Dus eri bo tin ku kis pa bo mes, si bo sa ku bo ta lastu, pa bo parti bo energia, paso un set asina ki ta tin hopi hende, dus bo sa tur hende ke papia ku bo, tur por ta bo tin ku retrieve bo mes. Oké, aki nana. Like it, mi. Eso ta stand out. Mi muri. Dankjewel Friana. Bon nochi, my popular guy. Aha. I'm good. Mana ke mana. Kon a bai awe? Hopi great. Si? Mi a pasa leuk. E outfit, e outfit. Bon nochi, my popular guy. Aha. Outfit ta simpel, gewoon leuk, gewoon netjes. I'm good. Pasobra ya ami aña day a ma cana y den eigenlijk ma freestyle tur cos anto luckily tur cos a cay na su lugar. Day a? Segun bo. I know. Si, su wak video ta. Si. Pero ba haña ba duna tur di bo banda pues? Si. Tur loke bo ta por, loke bo ta tin. Well, laga nos bon wak e commercial di Kalmas. Hey guys, awe nos ta na day A on a not so sunny day, pero ya, ki nos ke hasi? Nos ta enjoy pasobra aki nan tin asina tantu kos leuk di hasi, asina tantu kos di kumpra, pues. Laga nos wak kiko tin. Laga mi sa den comments kua ta bosonan produktonan di kabei favorito. Ami, ami so usa Shea Moisture mas tantu, especially the curl enhancing smoothie. Ami ta haña ku e ta keda den mi kabei mas largu, it hydrates it i it gives me a nice shine. Ok, algu di olia dushi kisas? Wow. Ata tanchi, e tanchi e ta tei ami a basa na e otro dia. Of ta vooruit, na vooruit. Lo por recomenda esaki pa mi tata? El a haci ay siman pasa y mi no a cumpra regalo p'e. Ok, awel, Ok. Awel bon. Mane boso ta mira aki na day anan ta yuda bosonan sumamente bon. Nan ta duna bosonan recomendacion pa tur locual bo ta busca y asina bo ta enjoy bo shopping spree. Bon. Señor no sa yama e followers nan yo. Ey, hopi leuk! Up aki. Bo ta usa Finmouse? Si, si, mi ta usa Finmouse. Si mi ke paga ku ne tambe. Ok, bon. Na mi scan e. Danki, señora. Na ordu. Ok, ku Finmouse mas fácil no por. Download, click y smile. Pasobra ku Finmouse, benefisio so bo tin. Oh my god! Ey, gewoon, amo kita gewoon krou, hè. A hopi Aaron, Aaron a hasi ku si a hone a mi lo hasi chi mensahe o op nivo gewoon. Nechi nechi. Great. It was long. E tabata tiki largu. E tabata tiki largu. You lost me at ten seconds. Den regalo bo tata mi no skucha mas. Anto. Funciona de Eaters. O ma ma scroll wak un otro video. Mi producto ta. Sí. Bon papia, ba papia, bon papia. Bon papia di farmacia na final. Um, pero ba bin shop ku bo firma staan. Ah ja. Asina nan ke wende pero berdad el a sa el a papia hopi idea dat den e final papia di cosa pero ya ke ta gewoon un influencing el ke ta gewoon influencer. Ya bo por yega papia di bo DNA tambe. Pero mi no sa e feit ku e tabata keda papia di e produktonan di DNA of da whatever ku yama bo. Anto despues ami no sa mi a bon bon yo anshina ku weekend. Komo influencer ami a proba e e video. Have fun, bo bin explore, bo tin un karchi, ora bo drenta bo no a bisa hey, firmansa digital. E ta seem hasta andersom ku tabata un kos pa DA. Anto toevallig bo a paga ku bo females. Esei si. E manera Charles a bisa bo no sa lose e parti di firmas te na final. Bo a bisa segun mi bo vlog bo mes tambe van ey mi ta bin mi hendenan ta wak mi. Bo ta bende mi produkto. No, abo, den e kaso aki ta ta net ander. Esei si, no a, entonces pose a eigenlijk hasi kos pa el a dura hopi ban, el a bini promote basta di e produktonan, manera di hair curl, kosa mas ke otronan tambe hasi koe pero nan papia dje produktonan des manera esun di it experience ta para e mucha muher ta koe e produktonan sneaky pero e ta influencer, e bo tin kombersa ku hendenan. Kiko e mester a conversa ori di dje? E mester a keda conversa di su female pero el a tene tur a sali? O mester ta conta bo sa cu ta mucha Arab so mi ta defende no mi tin cu defende nan ta keda cu e punto mi no ta gusta. Samba bende Aaron van Ema vlog tur hende ta wak mi di mes e señora tambe tabata manera ey leuk mi yu dele. Mi ta gusta ku bo ta durf di hasi extra, pero den e kaso aki mi no ta sinti el a work. Mi ta tin ku, si, mi no sinti ku el a actually work na un extent. Fernaz, that's it. Kada hende ku bo, si bo ta un modelo, bo ta bai bende un produkto, mesun stor bo ta un modelo di un paña. Semper nan ta bisa mi ta un hanger bo ta, pasobra ta e paña bo ta bo ta show. Den e kaso aki ta mi produkto. Bo a papia di tur kos, mustra anto bo ègt mustra e produkto ata esaki mi ta usa den mi kabei, bo a bent'é, mi tata siña mi manera Charles a bisa hoy, bo a lubidá, bo a bo a interact mas ku e e señora ku e kosnan ku bo tabata hasiendo. I no a lubida un parti gewoon van ey mi a bin aki nan pasobra mi firma's ta digital, mi a un opdracht awe. Shana, ya mi kono mi tin ku agree, mi tin ku agree, e prome ku mi a wak mi no mi tin ku agree ku e judges nan en berdad e lo por a come over asina ey si bijvoorbeeld bo no la wak e video full. Pero si bo la wak e video full anto bijvoorbeeld bo no tabata sa ku bo por a paga ku firma's online. Lo bo a no sa ina ku bo e mester a bisa otro papa fala pasobra bo a mira el a pues sara fa un pena ku asina aki. Ora sa so so keda defende e lo por yuda. Anto e ta largo. E ta Bo largo adapt some esei words si. in it, pero E keda tabata na dje. largo Hang na dje pero si ha ki pasobra e no a ta pa primira e ke ku e ke firma's mira, ta pa do firma's. that. Okay. You know? Danki pa boso feedback. Bo kier agrega algo? Oh Lord, here we go. Ya, na grabando e video, e tipsnan ku nan a duna mi, mi a sinta den nan mes a bisa papia di e produktonan. Anto na momento mi mes a puntra ki ora e parti di Fernand ta bini aden i nan tabata kere djis graba e slogan final. P'esei video a resulta asina. No, pero e ta e ta bon pa sa pasobra hopi biaha manera Charles a bisa bo tin un script si bo tene bo a lesa bo script anto bo ta bisa hey pero den e script aki mi tin ku follow esei hopi bia berdad loke nos ta indica hopi hende on set ta un kos ku bo Uy! Wara! Ey! Yeah. Ok! Bo por zoom un tiki in? Nos wak con e comemento aki a bay. Wow! Wow! It's a nice picture. Mi ta bolbe bay back atrobe cu loke mi a bisa Rayen tambe, cu you can be ugly and nice, you know, ke men di it looks like you're enjoying the food, the food, bo sa con, esey mi ta hopi great di e potret. It's a nice picture. It's a very nice picture. It's a very nice picture. Mi ta gusta con e cara tambe, e expression, e expression di fierce ta bin den bo cara, vooral na e eyebrows nan cu bo por mira esey. Mi ta mira bo ta selling tambe e cuminda, e luxury einanan cu you know cu e. Fear of fierce. Bo ta keda fierce. Ku e look. I, I, I think it's a very nice picture. Gusta e cara, expresion, e wowonan, ta bisa algo, bo por wak, bo wak door en door. E ta bisa hopi cos, bo ta mira cu bo ta enjoying, pero bo ta di focus den bo rol di modelo tambe. Dos den un, so I really like it. He oh wey! Oh, I also can add cu Aaron tabata e unico cu a echt manera bin puntra mi. That's Aaron. Si, cos cu Aaron ta haci di berdad. El a bin puntra mi kico mi por haci pa bo brand, ke esena, which is was really nice. Anto, yeah, nos ta bisa mi kier ta tin basta, tin casi tur season tur e clientenan mi ta mira Aaron ta cosnan, pero. Si e por haci na fe mas, pero e lega laat. Si. Ay, vervelend, vervelend. So models maybe boso tambe por mane you know do that ask questions no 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 tin miedo di ask questions di kiko mi por hasi kiko mi por yuda dus. Bo bisa no tambe ora bo no ta sinti bo ok. Exacto. It's a learning moment pa bo ke men. Bo tin rason, danki. Mi por tabata un tin mas asertivo den e momento ei. Well judges, nos yega un momento hopi crucial. Competencia ta mas chikitu, anto cu dolor na mi corazon, dolor na bo corazon, nos tur, pero tin hende den weka, so y e competencia ta yegando su final. Ami ta kere ken di cu bai, mi sa ken di cu bai cas, pero mi no sa ken ta bai den bottom cune. Laga nos por haci un chiste aki, models, nos no tampoco sta un chiste aki bek. Nos tin Rayen. Rayen awe, el a, el a, el a, el a redeem su mes basta. Dus esei mi ta grei di dje ku el a bin bin afó. Ma gusta su commercial i su potret. Su commercial, su potret, si. Su manera ku e ta, bo sa, dress su mes, e ta, e ta biba e producto, e ta. E ta yong. Sherry Luz tambe tin dificultad cu su styling. Tin el a sinti mas adulto que no ta. E ta mucho young, fresh. Bo sa un tiener a bay. Si. E styling por a el a keda un tiki bieu. Wanneer bo ke bisa. Por ta un tiki. Hende grandi. Si. Toch el a, no toch. El a deliver, bo sa con? El a week by week e ta. Styling! E styling por a el a keda un tiki bieu. Sinti mas adulto que no ta. E ta mucho young, fresh. Bo sa un. E producto e ta. E ta young. Sherry Luz tambe tin dificultad cu su styling. Tin el a sinti mas adulto que no ta. E ta mucho young, fresh. Bo sa un tiener a bay. Si. E styling por a el a keda un tiki bieu. Dan ke men e post. Style ke paña anto e post por ta keha no che paña ku bo sa men duna e bisti. E post a keda bieu nan ke men. Si, toch el a, no toch, el a deliver, bo sa kon, el a week by week e ta, e ta, e ta, e ta kere krese, you know. E tabata fresh, e tabata su mes tussendoor ainda por a da bali tiki tiktok. Pero mi ta kòrda tambe e promé bia ku mama mir'é on set tambe, bo ta mir'é ku ta un persona ku e ta open for everything, e ta try, dus ta manera mesora bo bisa hasi esaki hasi E ta hasi manera na Crocs bijvoorbeeld tambe. Dus tabata un manera, un shoot ku a bai asina easy kuné pasobra e ta mesora e ta drenta den e character ku e mester drenta. Anto esaki el a ègt embody e luxury, el a ègt pone drenta den dje ku bo ta mira manera ey e mucha ke a komprondé e e lokual ku nos ker a trese dilanti. Noche. Aaroncito. Aaron. Picture is Amazing. The picture, the picture aki di e siman di ta hopi. Hopi strong, yeah strong. Pero atrobe e struggle na na Fun Mile tabata wak mi ta kere tambe ey momento ku el a tira un diki. Sowieso e no por tabata un struggle si el a bisa duidelijk e script a bisa e baby e suppose di a hasi e kosnan ey. Wap. Ma el a laga Gaby di bisa ku e nan ta e ta suppose di a bisa ku nan a bisa e bisa ku nan. Sir bo sa di ku disregard everything ku bo sta a judge him about e video pasobra ta nan mes a bis'é pa hasi esei. Charm accident dje wak e por get away with it. Si, si, ta pare bia el a get away with. Si, e wou no work den e kaso aki pasobra or sinti men di ah ah esaki nos a bin p'e esaki nos ta bai hasi bo charm e muy grandi mi ta bo charm no ta Benta me bou. Bo tin charm, bo por tin charm, anto esei ta bisa hopi bia pasobra si tur hende ta duna bo esei, bo sa bo ta bira wan. I e ta e uniko hende homber tambe awor. Bo ke mele bo diki koki? No, e ta e ta mele, bo sa? Assertive. Assertive, mana ey mi ta Sigur bon. di su mes, su E ta craft. sigur di su mes ku ta totalmente bon tambe, pero bo tin bia bo ta bira hopi comfortable. Ando bo hende, ey bè, sa ey toch. Anto esaki ta djis a shake it up, wake up. Pero e por traha sigur, strong. Esaki bo por sali fe kua revista. E ta duna bo ègt gana di kome tambe. E tutorial look tambe di dje. Ah ah, she didn't know gana di kome. Hi! Stinky. E outfit ta yud'el hopi tambe. Entonces su facial expression vooral mes siman pasa nos ta tin keda ta hopi modeling. Entonces su cara tabata manera no tin nada. Entonces ami ta kere akinan el a bring e. Esaki ta su cos. Shonan, ok, ken top dos? Lo mi bottom dos, top dos. Ami ta kere bottom sowieso ta bai ta e muchanan ku e chaket ros berde ei mi Cheyenne anto ken otro ta bai den bottom shana oh wait pasobra e mi ta no nan no por hasié nan no por hinka Aaron den bottom pasobra e muchanan ta kason berde afrian a haña. Bon criticism so, anto Rayan tambe to. Si, Rayan su vida tabata, esun ku a, esun ku a many critiques tabata berde ku Aaron. Pero ya, paske Aaron kai den e bottom en ta bai basta. Welcome back models. E decision tabata hopi dificil y e huradonan hunto cu nos clientsnan di awe a yega na un decision. Prome kesey cada client awe a scoge nan ganador pa segun nan tabata e best performance na set, na e commercial y na observa cada un di bosan. Pues nos ta cuminsa prome cu e clients di Fun Miles y claro, Nos no por tin client sin un premio, pues nos ke tene. Pa ami Afriana a gana a Fun Miles. Kiko e premio ta di Fun Miles? Bon, nos lo duna nos end of the year commercial, e ta e modelo lo figura den dje y tambe e ta bira nos modelo pa nos TikTok, Fun Miles TikTok ku reel. Oh, I love it. Hey guys. Dale TikTok pa bo. Ma mira awe algun bon, hopi bon performance di TikTok di e modelonan. Hey, the future is bright. Hopi great esei ta Fun Un danki na nan tambe pa join e movement aki di Fresco. Y nos ta sigui cu Papagayo. Mi tin hopi gana di sa kico ta e premio. Bosan tambe? Ban scucha. Yes, so pa Papagayo nos tin awe esun cu ta bay gana. Ta bay work with me for a whole year. Caminda bo lo ta influencer, work on campaigns, work on our social medias. Dus yeah, it's a really exciting time. It's a good time. Ey ho, a mi e premio na esta leuk. Awa, bo bisa awa, por ta em China wari ke kon heu. Pero mane, como un influencer, e koe lo ta echt hopi leuk, mane. No mi sa henter un aña asina, pero bo sa manera hasi un campaign pa un compania, cu ta gewoon leuk. Ami echt gusta manera asina mi bai Kòrsou, mi a gewoon gusta traha ku manera companianan, gewoon e feit ku manera companianan ta kere den bo pa manera hasi un kos, anto un ta mira bo poko kens, so tin parti manera gusta hende cheap, nan ta aserka bo. Anto verwacht esaki, anto ofrece esaki. Ey, anyway, sa bai di influencing na Kòrsou, pero ban sigui. Well, laga nos kuminsá mesora ku e winner pa e client ku ta Fun Miles. The winner for Fun Miles Challenge Afriana. ta Rayan. Ya, mas ando tin un cada bai. Pabien Rayan. Gusto mas. Sa ki men ku bo a make it automatically to our top 3. Pabien. Hopi bon Rayan. Nos siguiente cliente tambe a scoge nan best performance y picture. Anto esaki pa Papagayo su winner di awenochi ta Afriana! Afriana kana bin ku hopi style pasobra nos bai mira bo around the pool hopi aña aki. Pabien Afriana, anto enjoy of the prize un lo keda deliver quality to your clients. And we have a top 2. Pabien Afriana y tambe Rayan. Nos tin nos bottom 2 cu ta Aaron y Shariluska. Mi ke invita boso pa bini dilanti. Shariluska y Aaron, segun ami ta prome bia boso tur dos a make it to the bottom 2, con e ta sinti? Pa ami e no ta sinti mi un tiki dushi paso mi tabata sa e konsekuensia di mi prestashon di awe, anto lo mi te akinan. Lo te akinan. Aaron, prome bia den e bottom, e ta sinti? Exhilarating. Bo verwachtte? Kompara ku Ryan i Afriana su prestashon, si. Kiko boso a siña di e komentarionan di awe? Ku mi tin ku duna mas. Dus sali for di mi comfort zone anto hasi kosnan ku por ta nunka mi no yegi hasi, anto lo mi wak e resultado despues. Ku ounke bo ta traha ku diferente hende, tende di e kliente prinsipal. Kliente prinsipal, oh yes. Mi kere desishon aki ta unu hopi difisil mirando boso tur dos su performance durante henter e kompetensia. Awor aki ta un angua chikitu ta mak e verschil di kada un di bosnan. Eso ta un kwesti di toshe ni bo banda no matter ki ta pasando na kas, den familiar of un trabou whatever. Ora di traha ta trabou de kliente ta djis simplemente verwagt e resultado. Dikon bosnan tin ku sigui den e top tres? Aaron. Ya, mi tin changes i crocs pa prueba ku mi por deliver lokual un kliente ta pidi. On set mi ta traha. Aran amari e mucha kama yu. Aran amari e mucha kama yu. Ay Dios, ey, ami ku sorry. Oh my God. Ey, anyway. Ku tur hende bon, mi tin un bon vibe, mi ta sinti ku mi ta trese un bon energia, mi ke siña. Di manera mi a bisa na kuminsamentu, mi ta challenge mi mes, aunke e kosnan ta difisil. Shariluska dikon skohe abo riba Aaron? Mi ta kere pasobra mi tin e confidence, mi por mas ku mi ta kere, anto mi sa a base di mi prestashon e resultado. Dus mi ta kere mi tin ku duna mas, anto mi sa ku mi por mas. Well, laga nos deliberá Colorado nan. Un momento. Ta kai chikiu, ta kai chikiu bali aro ai. Ya sta traba ai. Atenshon, atenshon. Te kere si ami su kurason ta batiendo hopi duro ora aki ta nifica ku di bosnan ta batiendo double mas duro i bo komprende kiko ta nifica, pues nos a mira kresementu den kada un di bosnan. Pabien pa yega asina leu den e kompetensia aki, pabien pa duna e kompetensia aki tur sorto di dimenshon i deliver tur siman di nobo, pero un di bosnan so lo sigui den e kompetensia i forma parti di e top tres. I e modelo ku ta kontinuá riba e ruta pa ta e siguiente cover model fresku ta. Modelo ku ta kontinuá. Riba e ruta pa ta e siguiente cover model fresku ta Aaron. Pabien Aaron, don't get comfortable, bo ta e unico male model cu a sobra saca cara. You can join the top 3. Pabien. Shariluska, this is not the end my darling. Bo a duna hopi, bo a crece hopi. Corda bo yong yong na academia, cu mira bo para akinan den e topnan, ta hopi bunita. Please, no stop, nos ta spera di mira hopi mas di Shariluska. Anything you want say us? Tell us? Ora un experiencia otro, anto mi ta yama fresco danki pa e experiencia, anto si. All the best. Thank you. Keep your head up. So comprende. Ay, como un second chance, mi kere exacto e final pa bo. Mi ke pa bo haya un second chance. Anto mi ke pa bo usa esaki di berdad, anto comprende cu e competencia Huh? Are you allowed to do this? What? I'm not coming in. Sheriliska, bo por join? Bo por bin bek? Mi ta haña. Are you allowed to do this? Mi ta haña cu bo merece un second chance. Mi ta haña cu bo merece un second chance. Mi ta kere esaki ta e final pa bo. Mi ke pa bo haña un second chance. Anto mi ke pa bo usa esaki di berdad, anto comprende cu e competencia aki ta hopi serio. Please, duna tur cu bo tin. Esey ke men cu siguiente siman e competencia ta bira hopi mas fuerte. Pero mi ta kere den bosan cuater, anto mi ta kere bosan cuater ta representando hobennan cu ta na cas, na insiguridadnan cu no ta durf, anto bosan cuater ta representando nan. Do it with pride, do it fresco vibe. Nos ta topa bosnan otro siman. Thank you. Fresco's next cover model ta bek. Bon bini bek na di iconic Renaissance Mall and Report. Dos, tres. Bek. Okay. Oké. Dus naast de kost parnale. Gewoon parnale. Hende mes kon met la hinka bij via show na hinka. Shana, a mi sa kon mi di sinti ora na kabeli asi kosi. Kiko esei ke men ku otro siman Renan ta bay saka dos hende, pasobra a otro siman suppose tin tres hende, e lo a bira dos hende, pero awor ke tin kuater hende, anto e tin ku bira kende ku no ta producer. Anyway, ok, ok leuk pa de godsnaam yu, esun ku nan a salba yu. Vamos. A mi no sa kon mi ku sinti about e hecho ku nan a hinkele bek den e kompetensha. Djis pasobra e merese. E otronan tambe a merese di gana. A mi ta ègt sona manera un hende cold hearted, pero no ta cold hearted, mi ta tur kompetensha ku sta, bo tin ku wak e kompetensha. El a pèrdè, el a pèrdè. Anyway, um, nos nos ta kiman ku bisa pa ah ma nos a vi di otro siman ta musta leuk nos ya nos mira masha net un kopie op een stans e nos ta nader het einde van de episode 7 ku 8 mi a gaan niet zo gana pues awa mi tin mi tin eigenlijk mijn sons mijn favorite song dat mijn favorite in begin dat Ryan en toen dus we met weer Aaron pero maar awa mi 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 Afrika dat met bezig ta grow on me Afrika dat met bezig give Vooral ik ook krijg papagayo e sowieso mi no a verwacht hè. Toen mira kon am e muchita hopi versátil. Anto ma gust, mi ta gusta e kos di africana kon e ta ke chaki chaka chaki chai chai mi ta ma gewoon gusta e kos ei. Anto mi no at this at this point e tsea ta mi top tres nan. Letterlijk e top tres a top tres e tsea ta mi top tres. Mi lo mi esei top dos mi no sa dus si ma pero sowieso mi sa ken mi ke pa gana. Mi sa. Pero si shana ta staba otro otro siman.